Ka, hani baqayiq nasin dog'du qo'ychi xola qizim. Kel, kel Gerixon, kel senda baqayiq, kel. Nazijaxon kelingiz bunda, kelingiz. Shin baqajamiz qo'ychi xola. Qo'ydin dog'du baqajamiz na xana. Aqanda qo'y bor. Ana mana kuchuchik sen ko'rasan. Епсі кетті, не? Тарлада, ұтлаты еңі? Арбабан ұтлаты еңі? Бағыныз, а бізі бүгін доғдық, чүйжік сөйте ғол, бағыныз. Бағыныз, бағыныз, анасын әріне сақыланды көрісін, керек ән, ет мөлі. Көрдім? Сақыланды, сақыланды, сақыланды. Чүйжік сөйте көлі? Әберінгесі жыға анасы кебі. Сақланды анасын арына. Қорқай бізден, оның үшін сақланды өлі қызым. Ай, мұны, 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 мұны. Бірді не жыға онда дауырын, бірді не жыға ал. Қандай сұмышы жыға көрді? Қана қызым. Bu bizim para baş. Ha. Bizim bir şey çıkmasın da öyle kızım. Sabah oldu yüz çocuğunu yuvar galiba. Bir şey çıkmasın. Öyle yalay öyle yuvar. Yalay yüz çocuğunu. Ben çıkıp ne yalay yuvar. Sizin kısmet olsa 1 sentyabr endi yarın öyle kızım. Енді барачамыз мектеп башлана. Назлы енді екінші сыныфа барача. Кирикан қойжық не апай анда? Не апай? Кім анда? Қарабай? Қарабай жанда кірді өле? Қарабай жанда кірді. Кім? Қана, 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 қана. Қачты? Қачты мүшіде күшік сөйлі? Кирикан не апай қойжық анда? Кимо, харабаш, харабаш чек мусын дос. Корхма, учли ми назы. Кучелек, оле? Кучелек не демек, щенок, кучелек. А буким? Ну, муркаджа кучелек сай. Маши джек. Ма. Ма, харабаш, харабаш. Ада! Ада! Ты корма ондан, ерымыздан. Корма! Не удан? Кучичик, мышичик, дигель, покучук, я намаз копичик. А нас и кибатик. А нам мышичик, мана бизом кучук, мышичик у нас. Ой, мышичик, а мы пекары, кучучик. Хорхма, хорхма, ой, на юле, ой, на хорхма. Мышичик сахланды юзум лерна расланда бриди. Кирикан зинянда суварасн. Қорқмай ой нелерден қойын. Қызым сені шумейсін сені. Аға, анда қачты өлі қызым? Тауыжы қой-қой-қой епай өлі қызым. Меміртәжік қозлады. Сүлеймен меміртәжік қозлады. Қорқмай. Ойнай. Өлі ойнай өкі-чүйчікті да. Кетті әнді алды оны өле ойнай. Отлай севіне сіз оны бақай сөйіні. Севіште күчучік севіне ойнай сізнен. Сіз күчучік, ода күчучік. Мұрка о анасы бақай, әнді баласы. Рекасын? Чите данды бақай. Аз барымызда кем бар, кем ек, кем сей ұлама чит аз барымызда. Бұ қараба. Мүші жүгі біз сен чықардық, мұна қарабаш кі чықарды. Қарабаш. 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 Ода қарабаш олсын, о қарабтым. Кирикан, юр бала жығым, юр. Сувардың әнді қ Қойлары сұварды, неді неден де епасын, Кирикан. Ке, Кирикан, еріңіз кете екен. Еріңіз бар ақ? Ана, читы да келі.
Менің дан қорқмайым. Бақны сесіні, бақны. Шында ота, қарабашы бас. Бақ, бақны сені атик, бақ, бақ сені. Бақ, сті бар мая. Сті да қорқай да ойнай, көрдім? Да қорқай да ойнай. Ем ойнай, ем қорқай. Сіздер бақты не ойнамай, сонша өте қаранды қорқай. Қорқмаңдан! Кемді? Ах сені, ах сені ерамаз сені, сені бақ сені. Ах сені бақ сені, бақ сені мұ қачай өмені дамды. Нас не мұнай, нас не мұнай. Ах сені, ах сені, ах сені. Бақ сені, бақ. Қарабаш! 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 Кирихан, юр енді, олды енді ұғыраш маңда, юр. Кирихан, бақ мана. Мана бақ не біз? Бұрда қадесің, яғыш. Не біз жанданды? Су варынсың, елсе су тұкесің қойлары. Кирихан, еші пек. Мұйым бір еші апайды, су варын қалып алды. Шесінден су варын. Не, қарабаш ойнайсыз ем? Олды, қарабаш! Олды, қарабаш! Көрдім. Юр керек ана бе, олды.